Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура алҵшәақәа иахыршьаалеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиаҿы. Очамчыра араион анхамҩа аҭагылазаашьа гәеиҭон иахьа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Атәыла ашахмат асыҩцәа қәыԥшцәа рықәҿиарақәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа имҩаԥысыз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа аилатәараҿы еихыршьаалеит 2016 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Аилатәара далахәын аҳәынҭқарра ахада. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи апрокуратура ахадеи аӡбаратә еиҿкаарақәеи лҵшәа бзиала рус еицуразы. Арҭ аиҿкаарақәа хазы-хазы рнапынҵақәа ишақәнаго еиԥш рынагӡара рылшозароуп ҳәа. Иара убас аилатәараҿы иазгәаҭан иҳаҩсыз ашықәс азы ашәҟәы иҭагалаз ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара. Урҭ рҿынтә шаҟа аарԥшыз 2015-тәи ашықәс иаҿырԥшны. Аҳәынҭқарра ахада излеиҳәаз ала, зегь реиҳа ихадароу аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа ирдыруазароуп ари ахырхарҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Статистика, которая вами представлена, радует. Но главное, чтобы за этой положительной динамикой мы не упустили бы реальную ситуацию. Речь идёт о качестве фиксации, учёта и дальнейшей следственной работы по данным видам преступлений, которые вы здесь у себя отразили по цифрам. Следует обратить внимание на состояние профилактики и предупреждения преступлений. Наша с вами задача, я ещё раз говорю, самое важное — не допустить совершения преступления. Инеизакны атәыла ахада аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусура ахәшьара бзиа аиҭеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит алхрақәа рыламҭалазтәи аамҭеи, жәлар реизарахь алхрақәа раани азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа русура дырӷәӷәароуп, руалԥшьа нарыгӡароуп, атәыла азакәанԥҵара инақәыршәаны. Иалдмыршароуп ауаажәларратә порядок аилагара. Ирылшо зегь ҟарҵароуп ари аполитикатә хҭыс ҭынч амҩаԥгаразы. Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭа анаплакы Аладатәи аргыларатә еилахәыра амазара амхразы ихацыркыз аусеилыргара ааннакылеит. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит иахьа ашьауӷатә усқәа рзы акассациатә коллегиа, аӡбара ахантәаҩра азызуаз Роман Кәарҷиа, аӡбаҩцәа Рауль Ԥачлиа, Генрих Гамсаниа ахьчаҩ ихаҭарнак иҟаиҵаз аҳәамҭа аамышьҭахь. Араҟа хаҭала иззааҭгыло афирма Алада аргыларатә еилахәыра амазара, иара убас хазы игоу ахаҿқәа рмазара рымхразы Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа иаднакылаз ақәҵара аиҭахәаԥшра ахьақәшәазоуп. Иҳаҩсыз ашықәсазы аинвестициатә программа анагӡашьа алкаа аҟаҵареи ҳазну ашықәсазтәи аинвестициатә программа ахырхарҭақәеи рылацәажәаразы иахьа Очамчыра араион даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара ицын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, аргыларатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Раԥхьа Беслан Барцыц аилацәажәара мҩаԥигеит араион анапхгара рхаҭарнакцәа алархәны. Очамчыра ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа аазырхуа ареспублика араионқәа ируакуп. Аибашьра аамҭа аԥхасҭа маҷымкәа ишазыннажьызгьы, уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраареи аинвестициатә программеи рхархәарала. Араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иҳәеит иҳаҩсыз ашықәс азы рҿаԥхьа ишьҭаз аекономикатә дҵақәа рынагӡара шрылшаз. Ҵыԥхтәи ашықәс ишыуадаҩызгьы, нас, ҵыԥхҵәатәи ашықәс иадкыланы ҵыԥхтәи ашықәс абиуџьет угозар, ҳара хынтә раҟара ишьҭаҳхит, 92% рылагьы анагӡара ҳалшеит. Цифрала иуҳәозар, 118 миллион ҳара ҳхатәы, нас, алагалақәа ҟалар акәын, 117 хәыҷӡак иацны иҳалҳаршеит анагӡара. Нас уи ҳалҳаршеит ҳәа зегь раԥхьа иргыланы ҳара ҳнаплакқәа, ҳраион аҿы аус зуа, убырҭ русура еиҿкааны иҟарҵаз лагалоуп ҳәа абас иазаҳаԥхьаӡоит. Хьрыԥс Џьапуа иазгәеиҭеит араион абиуџьет ахархәарала иҟаҵаз аусқәа шмаҷым, иара убасгьы ахархәара зун аинвестициатә программала ареспублика иаиуа ацхыраара. Иҳәеит ҩышықәса ирылагӡаны иҟоу аԥсахрақәа шмаҷым, урҭ алыршан Аԥсны анапхгара рыбзоурала, аха иҟоуп иӡбатәу аусқәагьы, дара рынагӡара алыршахароуп сынтәеи иааиуа егьырҭ ашықәсқәеи рзы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, уаанӡа араион азы еиқәдыршәахьаз апрограммақәа ирыбзоураны аԥсахрақәа шыҟоу араион аекономикеи ақыҭанхамҩеи русқәа рҟны. Очамчыра араион аҿы иҟоу апроблемақәа хаҭала ибзианы Аҳәынҭқарра Ахадара ирдыруеит, абарҭ апроблемақәа рыӡбара шьаҿала ҳаҿуп. Шәхатәы алшарақәа ишәнаҭаз ала иҟаҵоу маҷӡам. Ари уаҩы ибартә иҟоуп, араион аҩныҵҟа, ақалақь аҩныҵҟа, ахаҿра аиҭакрақәа иҟоу аԥшаҳәа аганахьала аус бзианы иадыжәулеит, аха ари аусқәа, ҳәарас иаҭахузеи, иахәҭоуп, аха иҵегь иаццатәу аусқәа даара ирацәоуп. Убри инамаданы иахьатәи ҳаилатәара еиҳа хықәкыс, хырхарҭас иаҳҭахыз абри аинвестпрограмма анагӡашьа, 16-тәи ашықәс ҳазхысыз ашықәс иалагӡаны иҟаҵаз маҷӡамызт, рыцхәала иугозар, 300 миллион инарзынаԥшуа азоужьын Очамчыра араион инфраструктура аганахьала афымца мҩангагақәа реиҭашьақәыргылара 120 миллион инареиҳаны иазоужьын. Беслан Барцыц иҳәеит, Ааглыхреи ақыҭанхамҩеи инарымаданы азлымҳара шаҭатәу аԥхын аԥсшьара аиҿкаара аус, иара уажәнатә аҽазыҟаҵара иалагатәуп. Иазгәеиҭеит, 2017 шықәсазы ишазгәаҭоу ахәыҷбаҳчеи абжьаратә школи рхыбрақәа араион аҟны рыргылара. 17-тәи ашықәсазгьы 200 миллион рҟынӡа ҳгәы иҭоуп араион аганахьала азоужьра абри инвестпрограмма ала. 300 миллион инареиҳаны атепличное хозяйствахь идәықәҵаз, абри зегьы убыс хықәкыс иҳамоу, Очамчыра араион, Тҟәарчал араион еиҳа апроблемақәа ахьырацәоу, еиҳа ауаҩы анаплакқәа рҿы аҭагылазаашьа ахьымариам, убрахь ацхыраара азоуҳажьуеит ҳәа ус ҳагьаҿуп. Ижәбоит, абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҿы иҳадаҳкыло апроектқәа зегьы Очамчыра араион иадҳәалоу даара ирацәоуп. Ацхыраарагьы ҳаҿуп, наҩсгьы адгылара зшәаҳҭо убри агәрагьы шәҳаргоит, убри услагьы ишәҳарбоит. Сынтәагьы аинвестициатә программа аҟнытә Очамчыра араион ацхыраара азыҟаҵахоит. Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәсазы ареспубликаҿы амш цәгьақәа иҟарҵаз аԥхасҭазы аҳәынҭқарра ишашәаз 120 миллион мааҭ инарыцны. Ари ахыԥхьаӡара иалоуп ацхыраара ззыҟаҵаз анхацәагьы. Аилацәажәара анаҩс аԥыза-министр идырбеит араион афымцатә усбарҭа ииаргаран иахьыҟоу ахыбра, иара иаҭахуп аиҭашьақәыргылара. Беслан Барцыц иҳәеит ари аус аҟны аиҳабыра ацхыраара шыҟарҵо. Асовет аамҭазы Очамчыра иргылаз аҟашәеилаҵа алагарҭа азауад ухы иаурхәаратә иҟам. Араҟа аԥшлагарҭа анаплак ҿыц дыргылеит, уажәы амыругақәа шьақәдыргылоит, иаарласны аусура иалагароуп. Аԥыза-министр еиликаауан аҳәынҭқарра ирзоунажьыз аԥара рызхо ирзымхо. Шәзоужьыз аԥарақәа шәызхо абри ишәҳәаз? Ҳҭаӡоит. Анаплакы аусура ианалагалак, шықәсык араҟа ирлагоит 20 000 тонна инарыцны ашыла. Аҳәынҭқарра ацхыраара ала еиҿкаау хеидкылоуп. Араҵәҟьа аԥш аарыхны, аԥш лаганы, ашыла ҟарҵоит. Ихәны агәзагьы, иџьаџьоугьы, абас хықәкыла апакет ԥшӡақәа иара афирма ахьӡ анҵаны аҭыжьра иалагоит. Ари ауаа рзын иманшәалоу усуп. Абри 10 миллионк инахыҳәҳәо абиуџьет аҟынтәи, ақыҭанхамҩа абиуџьет аҟынтәи ацхыраара раҳҭеит. Ҳахылаԥшуеит, иазгәасҭарц сҭахуп, хшыҩла иазнеиуп абри ааглыхратә еиҿкаара азы аусура аиҿкаара, мааҭк џьара ишахәҭоу инымхкәа иҟаӡам, зегьы хықәкыла, ииашаны ишьақәыргылоу аусура азыҳәан еиҿкаауп. Ари, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа змоу еиҿкаароуп. Очамчыра ақалақь иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа абгара иаҿуп. Есышықәса уи аҳәаақәа рыҽнырҭбаауеит. Беслан Барцыц иазгәеиҭеит ари апроблема аиҳабыра ишырдыруа, уажә аҟазацәа аус шыруа ахарџь ашьақәыргыларазы, анаҩс аусурақәа еиҿыркааран ишыҟоу. Иҳаҩсыз ашықәсазы ақыҭақәа Ҷлоуи Мықәи, иара убасгьы Очамчыра ақалақьи рышҟа аӡымҩангага ҿыцқәа рышьҭаҵара иалагеит. Уажәы аус руеит ақалақь азааигәара. Аԥсны аԥыза-министр еиликаауан русура еиҵазырхо апроблема ыҟоу иҟаму. Дара иазгәарҭеит ҩымз ирылагӡаны русурақәа шыхдыркәшоу атәы. Арҭ аусурақәа нарыгӡоит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц убасгьы даҭааит Мықә ақыҭа. Араҟоуп аӡеизгарҭа хада ахьыҟоу. Ааигәа иара акәша-мыкәша рыцқьаны иҭахыркааит. Беслан Барцыц иазгәеиҭеит ари аҭыԥ ахьчара ишахәҭоу аиҿкаара аҭахны ишыҟоу. Уажәы аҷаԥшьаҩцәа рзы ахыбра ҿыц ргылан иалгахьеит. Аибашьра еилгеижьҭеи Мықә ачаисауа нхара аҟны инхоз 120 ҭӡы инареиҳаны аӡыржәтәразы апроблема рыман. Иҳаҩсыз ашықәсазы ихдыркәшеит аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара. Уи иабзоураны анхацәа рыҩнаҭақәа рышҟа аӡы неиуа иалагоит. Ари аусгьы ҟаҵан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара азҵаара ықәгылеижьҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟа акыр шықәса цон. Араион ахадара аҿы иалацәажәахьан, нас абри аинвестпрограмма анышьақәырӷәӷәаз, убысҟан иарбан абри Мықә иахьа ҳазҭааз, иаҳбаз Мықә Иҷлоуи ақыҭақәа рҿы абарҭ аӡымҩангагақәа риҭашьақәыргылара. Хаҭала иугозар, абри апроект иахьа ҳазхәаԥшыз зегьы 130 миллион инареиҳаны ахарџь ақәҳарӡуеит. Уи иаҳнаҭоит раԥхьаӡа иргыланы Очамчыра ақалақь ахада еиԥымҟьаӡакәа ӡыла реиқәыршәара, насгьы ари ақыҭа, Мықә ақыҭа шәҭаацәарак инареиҳаны ӡыла реиқәыршәара. Арҭ азҵаарақәа хаданы араион аҿаԥхьа иқәгылан, аҳәынҭқарра ахадара адгылара арҭан, аинвестпрограмма иарбаны, иахьа ишыжәбо еиԥш, аҵыхәтәантәи ашьаҿақәа ҟаҳҵоит, абри ашықәс иалагӡаны ихыркәшахоит абарҭ апрограммақәа зегьы. Анаҩсгьы ҳгәы иҭоуп иҵегьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ари аҩыза аусқәа рыцҵара, иахьа ақыҭақәа рҿы зегьы аҭагылазаашьа маншәалаӡам, иҵегьы аусқәа хымҩаԥгатәы ыҟоуп, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аетапқәа рҿы иаҳарбалоит араионтә напхгареи ҳареи ҳус еибыҭаны, дара иалырхуа, ишьақәдырӷәӷәо ақыҭақәа апроблема ӷәӷәаны ихықәгылоу азгәаҭаны, ҳаицхырааны абас аусқәа мҩаԥаҳгалоит ҩаԥхьагьы ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаажәлар ԥшын ари аус анбаҟало ҳәа, иахьа абра ишырҳәаз еиԥш, ацәаҳәақәа зегьы шьҭаҵоуп, аӡымҩангагақәа шьҭаҵоуп, иаанхаз хаҭала аҭаацәарақәа рҿы аӡы анагароуп. Абра ишырҳәаз еиԥш, уи 100 метрак иреиҳаӡам иаанхо апроблема, уи нас иара аӡымҩангагагьы еилышәкаауеит, уа иақәырҵтәу аԥарақәа ус ирацәахаӡом, уи араион биуџьетгьы азхәыцп, ҳаргьы излаҳалшо ала адгылара рыҭаны, аҩбатәи етапны хаҭала ҭаацәацыԥхьаӡа аӡы разнагара. Ихадаӡоу азҵаара ӡбоуп, ишыжәбаз еиԥш. Иаанхаз аус маҷуп, уигьы ишахәҭоу ала адгылара раҳҭап, араион хадарагьы адгылара рыҭаны, ари азҵаара убак ицәгьахаӡом аӡбара ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс ижәбеит, нас, иахьа ахьӡарақәа иҟоу, ашықәс аҩныҵҟа ҵыԥхи сынтәеи ҳазҿу аусқәа жәбоит, ҳазааигәахеит, ахыркәшара ҳазааигәахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Очамчыра араион аҿы иҟазаара иалагӡаны, убасгьы дырҭааит Кындыӷи Аӡҩыбжьеи аус зуа ақыҭанхамҩатә наплакқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа, февраль 23 рзы, Урыстәыла иазгәарҭоит Аџьынџь ахьчаҩ имш. Ари рыцхә аԥҵан 1922 шықәса рзы. Аныҳәамш инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Владимир Путин иахь адныҳәалара ҟаиҵеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Аԥсны жәлар рыхьӡала, иара убас сара сҿынтә ишәыдышәкыл адныҳәалара иахьатәи аныҳәа инамаданы. Аџьынџь амаҵ аура, аҳәынҭқарра амилаҭтә интересқәа рыхьчара, ауааԥсыра рҭышәынтәалара, ари аҳаҭыр зцу ҭакԥхықәра дууп. Урыстәыла ианакәзаалакгьы ахатә традициақәеи апатриотизми рыла иӷәӷәан. Урыстәыла арратә базақәа Аԥсны адгьылҵакыраҿы рыҟазаара иаҳәоит арегион аҿы астратегиатә усеицуреи аҭынчра аиқәырхареи рзы имҩаԥысқәа аусқәа рымчхара атәы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҭагылазаашьа зхы иархәаны, Владимир Владимир-иԥа, ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара, ақәҿиара ҿыцқәа, ажәлари аҳәынҭқарреи рымаҵ аураҿы. 16-ҩык ашахмат асыҩцәа қәыԥшцәа идикылеит иахьа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада аспортсменцәа қәыԥшцәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәыла имҩаԥысуаз Москва Open 2017 аҟны иаадырԥшыз алҵшәа бзиақәа рзы. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгара рхықәкы хадақәа ишыруаку аҿар зызҿлымҳау ашахматқәа реиԥш иҟоу аспорт хкқәа рырҿиара. Аҳәынҭқарра Ахада иҟынтә аиԥылара иалахәыз ирыҭан КАНИФА ачемпионат азеиҭыжьыз агәаларшәагатә ҳамҭақәа. В самое трудное время 2004 года был проведён первый турнир, и в последующем эти турниры не один раз не прекращались, и последняя ваша поездка в Москву свидетельство тому, что шахматы в Абхазии набирают обороты. Мы с вами говорили как-то вот сейчас недавно. Радует то, что к нашим спортсменам, к нашим людям, которые непосредственно занимаются детишками, проявляют особое внимание представители российской шахматной школы. И та же встреча с Илюмжиновым свидетельство этому. Тот же Василий Малинин, который активно сотрудничает с абхазской стороной и проявляет особую заботу в становлении вот шахматной школы в Абхазии. Наша задача, я ещё раз говорю, представить Абхазию в самом лучшем свете. У нас детишки самые лучшие, самые красивые и самые умные. Аԥсны ашахматқәа рзы Афедерациа анапхгареи азыҟаҵаҩцәеи Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иарҳәеит ашахмат асыҩцәа қәыԥшцәа Москва имҩаԥысуаз аицлабрақәа рахь рцаразы ацхыраара ахьриҭаз. Аԥсны ашахматқәа рфедерациа ахада Константин Ҭыжәба иаарласны иаатраны иҟоу Аԥсны Опен ахь Рауль Ҳаџьымба ааԥхьара ииҭеит. Еицырдыруаз ауаажәларра аполитикатә усзуҩ, Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз азинхьчаҩ Зураб Ачба иахьа иԥсы ҭазҭгьы 77 шықәса ихыҵуан. Зураб Ачба ихьӡ зху адунеи қәымчрада захьӡу ацентр аҟны ари арыцхә азгәарҭеит. Ацентр адиректор Далила Ԥлиа Зураб Ачба дылгәаларшәо иаалгеит ахатәы бызшәа аҿиаразы иҳәамҭак. Азинхьчаҩ иԥхьаӡон, азеиԥшҵара иурҭақәа, атеатр, ателехәаԥшра рымацара ирылшаӡом абызшәа еиқәырхара. Ари аус аҿы даара ихадоуп абызшәа аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи амчратә еиҿкаарақәеи зегь рыҟны ахархәара ҳәа. Астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа Зураб Ачба зинхьчаҩык иаҳасаб ала дихцәажәо иазгәеиҭеит, иара Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы ароль ду шынаигӡаз. Иара зморал ӷәӷәаз, апринципра злаз, аԥсра иацәымшәоз уаҩын ҳәа. Зураб Ачба иеиԥш иҟоу ауаа Аԥсны наунагӡа аҭоурых иазынхоит. Аԥсны ԥасатәи ахада аполитикатә ԥсҭазаара иазыхынҳәра атәыла аҩныҵҟатәи аҭынчра еиланагоит ҳәа азырыԥхьаӡоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Хаҭала абас азгәаҭоуп иахьа гәыԥҩык аибашьра аветеранцәа иҟарҵаз ааԥхьараҿы. Ҳара ҳгәаанагарала, Анқәаб ихынҳәра ажәлар еиҩызшо, аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара иаԥырхагоу, ҳҳәынҭқарра ашәарҭара иҭазыргыло акакәны ҳахәаԥшуеит. Убри аҟнытә, аҳәынҭқарра ахадеи атәыла анапхгареи азинхьчаратә усбарҭақәеи рҿаԥхьа дҵаны иқәҳаргылоит Александр Анқәаб иполитикатә усура аанкылара Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны ҳәа азгәаҭоуп ахәҭак ахьала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабыс дҟаҵоуп афилологиатә наукақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа алхра аламҭалазтәи ркампаниа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Ҳаинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс ишәыдаагалоит 39-тәи, Ҷлоутәи, 13-тәи, Цандрыԥшьтәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҿынтә акандидатцәа. 39-тәи Ҷлоутәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә аефир аҿы иҟалоит ҩыџьа акандидатцәа. 13-тәи, Цандрыԥшьтәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟынтә хәҩык акандидатцәа. Уаҵәы, февраль 24 рзы, Аԥсуа телехәаԥшраҿы ателедебатқәа ирылахәхоит Лыхнытәи, 16-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә ҩыџьа акандидатцәа. Аҟәатәи, аҩбатәи, аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә ааҩык акандидатцәа. Урыстәылатәи ателеканал НТВ аҿы имҩаԥысуа ашәаҳәаразы ахәыҷқәа реицлабра далахәуп 11 шықәса зхыҵуа Валериа Адлеиба. Лара Очамчыратәи ашкол-интернат дааӡамҭоуп. Ааигәа Очамчыра араион Ахадара аҿареи аспорти рыҟәша еиҿнакааит Аԥснытәи ашәаҳәаҩ қәыԥш лыдгыларазы акциа. Ақалақь уахьналало амшын аԥшаҳәаҿы игылоуп Валериа Адлеиба лсахьа зну абаннер. Иара убраҟа еиҿкаан ашәаҳәаҩ қәыԥш лыдгылара иазку акциа. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит Валериа Адлеиба дара рзы дышгәадуроу, агәыӷрагьы аадырԥшуеит дызлахәу ашәаҳәаратә еицлабраҿы аиааира шылго ала. Сегодня молодёжь города Очамчира, администрация Очамчира собрались в поддержку, организовали акцию для того, чтобы поддержать нашу девочку. Это Леру, которая представляет нашу страну. Для нас это большая значимость и гордость. Мы надеемся, что наша девочка одержит победу. Успехов ей! Лера, ты супер! Валериа Адлеиба илыдгыларц, лгәы шьҭырхырц арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала Очамчыратәи ашкол-интернат ааӡамҭацәа. Дара ирҳәоит ргәы хыҭ-хыҭуа рҩыза лықәгылара ишазыԥшу. Лареи сареи школк аан ҳаицҭан, лара даара бзиа даҳбоит, лыбжьгьы хаауп, нас, даҳгәаԥхоит, убри азын лара Москва дцеит, абас дықәгыларц азын лгәы шьҭархырц ҳҭахуп. Валериа илзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, ақәҿиарақәа, Москваҟа дахьцаз уа аиааира ганы ҳа ҳахь даарц. Валериа Адлеиба аҵара ахьылҵуа ашкол-интернат амузыка арҵаҩы Лика Цәыџьԥҳа иазгәалҭеит, лара ашәаҳәараҿы абаҩхатәра ҷыда шлылоу. Ашкол аҿы лҩызцәа зегьы бзиа дырбоит, ашәаҳәарахь илымоу абзиабара лҵара ианыԥшуам, аихьӡара бзиақәа аалыԥшуеит. Девочка у нас очень талантливая, даже и там, как бы, это уже определили, сказали в Москве. Песни изучает сразу, имеет талант огромный. И будущее, я тоже думаю, что у неё будет. Валериа Адлеиба ателеканал НТВ аҿы ашәа лҳәараны дыҟоуп март 4 рзы. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 4-6, ҽынла 11-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 7 градуск. Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.